Nā, e te iwi, hei tēnei a Rāmere nei, heke iho ai a Hone Harawira i tana tūranga pāremata mō te kōwhiringa pōti motuhake i Te Tai Tokerau. Kei konei ia i te rangi nei ki te whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, nō reira e Hone, tēnā koe. Kia ora Scotty. Me whakawhiti atu ki ngā moutere o Te Moana-nui-a-Kiwa me te raruraru ki waenganui i a Whīti me Tonga. Pēhea ō whakaaro? E hoa, me waihotia. Me waihotia, mā rāua anō rā hei, hei whakaoti, hei whakatika i, i te raru nei. Mēnā e hiahia ana ki tētahi kia uru mai hei kaiwhakawā, waiho mā rātou e kōrero i taua kōrero. Engari ki tāu titiro i tawhiti nei, he tika rānei te mahi a Tonga, te whakamarumaru nei i tērā o ngā mou kapoa o te ope taua o Whīti? Ā, ko wai te tangata e whakaae ana kia uru atu tētahi ki tētahi atu whenua hei tangohia i te tangata. Tērā te take mea nau, waihotia mā rātou hei noho tahi, hei kōrero tahi kia oti pai ai i raro i te kaupapa o te, o te aroha o tātou o Te Moana-nui-a-Kiwa ki a tātou anō rā. Ok, hoki rawa mai ki te kāinga me te kōwhiringa pōti nei te Tai Tokerau, kua whakahuatia ake te ingoa o Te Waihoroi Shortland, tērā pea ka tū ia hei kaiwhakataetae mō te Rōpū Tōrangapū Māori. Pēhea ō whakaaro? E, me mihi atu ki a, ki a Waihoroi me wētahi atu e whai nei i te tūranga o te, o te Pāti Māori. Engari e tika ana kia mōhio, ki tōku nei titiro i taku haerenga puta noa te rohe, Horekau he Māori kotahi i roto o Te Tai Tokerau e tautoko kaha nei i te pire Tāhae Taku Taumona. Engari ko te Pāti Māori tērā. Horekau he Māori kotahi e whakaae nei kia whakanuia i te GST. Engari ko te Pāti Māori tērā. Horekau he Māori kotahi i roto o Te Tai Tokerau e tautoko ana i te piritahi o te iwi Māori ki a Nāhinara. Ko te Pāti Māori tērā. Me te mea anō hoki, ko wai te Māori e hiahia ana kia whakahoahoa i a Don Brash? Ko ēnā ngā āhua o te tangata e hiahia ana kia tū hei māngai mō te Pāti Māori o roto o Te Tai Tokerau. Tangi ana taku ngākau ki tērā tangata. Te ahua nei, kore tō kiri e wehi te taraongaonga i te aha noa ake rānei e hoa. Te tahua pūtea haere ake nei. Te ahua nei ka tapahia e te kāwanatanga a KiwiSaver, Working for Families, ngā momo kaupapa e āwhina ana i te hunga rawakore. Nō reira, pēhea ō whakaaro? Koia te āhua o Nāhinara. Koia te āhua o Nāhinara. Engari ko te tangi nui, kei hea te Pāti Māori i roto i wēnei momo āhuranga? Kei hea tō rātou kōrero? Kei hea tō rātou pekepeke? Kei hea tō rātou whawhai? E hoa, horekau he kōrero. Ko wahangū rātou. Tērā te take, hari ana au kua puta atu, ka taea e au te whawhai i ngā whawhai nei. Nō reira, kāre koe i te kite hua i roto i tēnei tahua pūtea mā te hunga rawakore? Ko rātou kē te papa o tēnei tahua. Āe, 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 i ngā, i ngā, i ngā tau e rua kua pahure ake nei, i te 2009, kua whakanuia, ā, ā, te, te tāke mō te, mō te, mō te pani me te rawakore, kua whakaitia i te tāke mō te, mō te iwi whairawa. I te tau 2000 me te 10, koe anake, koe anō, ā, ko tērā anō ki te āhua o Nāhinara tū te ao, tū te pō. Nō reira, horekau he kaupapa, he whāngai i te pani me te rawakore. Nō reira, he aha ō hiahia mō te tahua pūtea? Ā, Mēnā kei, kei ahau te mana, ko te, ko te tuatahi kia whakamana i tō tātou Tiriti o Waitangi ai, hei kaupapa matua mō Aotearoa. Mā te Tiriti hei ārahi i ngā whakaaro pūtea, i ngā whakaaro ā-ture, i ngā whakaaro katoa. Tērā te tuatahi. Tuarua, kia kaua e whakaitia i te tautoko mō te pani me te rawakore, engari me whakanui, me whakanuia. Tuatoru, ā, me whāngai i wā tātou tamariki, mokopuna, rangatahi anō hoki e whai nei i te mātauranga, i te mea koia te huarahi mō tātou anga rā kei te haere mai. Me te mea mutunga, me whakatāke i te iwi whai rawa i tēnei wā, kaua e, e hama, hamahangamangia i a tātou te iwi pohara. E hoa, e kī ana koe i tēnei wā kāre i a koe te mana. Engari tērā pea hei te mutunga o te kōwhiringa pōti o te motu, ka whiwhi koe i taua mana i te mea, ki te riro i a koe ngā tūru e whā, e rima pea i roto i te whare pāremata, he mana nui tōu ki te whiriwhiri i te kāwanatanga. Kua mea kē a Reipa kāre rātou mō te mahi ki a koe, Nāhinara kāre rātou mō te mahi ki a koe, engari ki te tū tō rōpū hei rōpū whiriwhiri te kāwanatanga, ka whai koutou, tō rōpū, i a wai? Ka tautoko koutou i a wai hei kāwana? Ko te, ko tā mātou kōrero tuatahi ki te kākāriki. I te mea mena ko hono tahi mātou me te kākāriki, kei reira te, te 10, te 15 o ngā tūru, mā tērā ka mōhio te motu whānui, anei te kāwanatanga hou. Ara i te mea ko Nāhinara anake, ko Reipa anake, engari ko te iwi e aroha ana ki te whenua, e aroha ana ki a Papatūānuku. Tēnā koe Hone, mihi nui ana ki a koe. Kia ora. Kia ora.